Allez, balade avec les Yamaha et la copine Frantic jusqu'à Circuit Caronne pour changer. Hein. Allez, pour aller voir les super bikes, grosses motos. Avec le petit 125 fidèle et vaillant. Avec nos bécanes. Alors la Cabaye, Héros et la TDR ça le fait à peu près, mais alors c'est une route, hein. Une route de campagne. J'ai cru que t'avais un cross. Bien sûr que la Fantique là, elle aime bien. Il y a un petit peu de caillasse. Du gravier tout simple comme ça là. TDR, il n'y a pas les pneus courts. Hein. Les pneus bien profil routier, mais ça passe. Voilà, petit raccourci dans les... Attends, on va juste attendre. Bonne balade. Ouais. Bon, allez, on se fait une petite place avec les amis.
Ah, tranquillou, hein, par là. Voilà. On est bien là. Ils sont carrément venus en bus, eux. Kawa, ouais. Ouais, c'est curieux. Alors ça. Ouais, ça doit faire 250 chevaux. À 40 000 € seulement. 40 000. Combien de chevaux? Ils disent pas. La S1000RR. Elle va en faire au moins 240 aussi celle-là. Elle est moins chère, 39 990 TTC. Ça va? C'est pas cher. T'as 250 chevaux au prix du cheval. Ça va?
falloir faire forcing, hein.